Gonna start with Chorda is mis own Pio Murchu agus seo Leabhar-mheas agus an leabhar bheith a bhas go inniu an ceann or seo Kíor Thuathal le Jean-Claude Izo arna astrú ag Bernadette Nickin Tír agus arna aisú ag Leabhar-brac as Indruá. Cad é seo an chéad leabhar I sra de thrí leabhar scéin séirí sais noir francach faoi Versailles agus hanse se go mórlam tá cablí garide ann agus tá charachtar iontacha an tá blas agus tá fuimine agus ceol Versailles agus na Franke agus cultúr agus rudí iontacha fileg scrín or Marseille a bheithan túidir Jean-Claude Izo scu sé Kíor Thuathal Turmo agus sa Leo caiile sa bhíon gá bhéile. Scéin séir tá seo tá foréigen an, tá marú, tá blachtarucht, tá daoine marú a chéile, tá gachsáis rud mar sin ann. Na Pólíní Cama agus a héad. Rup an sé raig is dasan leabhar a léamh. Tá lán charachtar an. Bhreithe sin cúpla uair go méidir tá sé ábhíonn dechar is a go céadtá gceist mar tá ar céad charachtar éagsú an. Ach tá sé snasta go má hanan brandú ghfuil tú insanáid sin agus ghfuil churamach agat ar héal na garachtar seo. Is crua scéin séir atá an freisin cad é leis fiú rá faoi má tá an tra Marseille feice goibh tá sé ar Netflix is stáidem. Frankis tá Gérard Depardieu chuir sé lán den sa stuff seo a gcuinedíomh tá sih céine ann agus an an choirlucht agus an pléidir beidir polytóí agus daoine gná agus le héit sin ach bhanas an sult as an scéal seo agus is ionintach go deo an bhirtá déanta ag Kíor ag Leabhar-brac blaise a thuirtúing de héal éagsúil. Mar sin Kíor Thuathal, Jean-Claude Izo agus Bernadette Nickin Tír Dastrik. Creidún go méid an darna leabhar sa tre an mo go luath, túir mó san an dó agus amachchan seo cábéis beidir go bheith an tríú ceann. Sin é Leabhar-mheas na seachtainna seo lums ón Pio Murchu slán tam lína Chorda.